Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Hkai Rem Magam Dap kaw nna hpaw sharin nga ai masat yang masat lahta tsang hkai rem diploma hte masat yang 19 ningpawt ninghpang hkai rem jawng yu hpawng hpe March 31 ya shani hkai rem magam dap Hkrukat Gawknu kaw galaw la lu sai re. KIC amu madu hkai rem jawng woi awn komiti salang, Du Kaba Lahpai Zau Raw kaw nna, hpaji jaw shatsam mungga shaga ai hta, anhte Wunpawng amyu sha ni gaw, lahkam mi galaw yang lalam mi lu sha ai mungdan lamu ga hpe lu da ai re. Hkai ren lam masan hpe shawng lam masin myit shingran ai hku nna, prat madang dep ai, hkrai li shalat lu ai lam, prat madang tsaw ai hkai ren hpaji hte, hkai mu bungli hpe kanbau bungli galaw nga ai, mungchying mung shawa gaw sharawt ya lu na matu, tinang buga ginra hta hkru hkru hpring hpring galaw shapraw da lu ai hpang, shinggan gat lawk de dut shabra nna, shang gumhpraw nga ra ai lam, hkai ram shinglum lam nga hkra, seng ang ai asuya kaw nna lit la ya nga ai hte, magam dap shada mung ta gindun let galaw sa wa lu na lam tsun ai re. Langai hta prat madang dep ai hkai nli shalat lu na, hkai nli shalat lu na, lahkawng hta prat madang tsaw ai hkai rem hpaji hpe, hkai mu kan bungli hte kanbau nga ai mungchying mung shawa ni hte gaw sharawt ya lu na ai tu, masum ngu na hta e, tinang buga ginra hta hkru hkru hpring hpring galaw shapraw da lu ai hpang, shinggan gat lawk de dut shabra nna, mungchying mung shawa ni hta shang gumhpraw lu, lu lut lu su nga mu nga mai lu na matu, mali hta e, hkai rem shinglum lam nga hkra hte, nga hkra, seng ang ai asuya kaw nna lit la ya nga na hte, magam dap ni shada ta gindun nna galaw sa wa lu na matu ngu ai, ndai anhte lam san gaw ka shalawm ging ai, dai ni anhte galaw ging ai lam san na, anhte dai n ka lu shi yang, anhte galaw magam ging ai bungli ndai hpe, ndai gaw kashum na anhte galaw sa wa yang, htat htuk ngu na re. Dai ni jawng yu sai jawng ma ni hpe hkai rem jawng up sara kaba Kareng Brang Seng kaw nna jawng yu mungga shaga ai hta, anhte gaw rawt malan ai amyu sha ni re majaw, rawt malan ai myit jasat hpe galoi ma dum ga, rawt jat sai mungdan kaw bungli sa galaw na malai, tinang du nga ai shara kaw nna, yawng a matu jinghku kaja byin hkra shakut ga, law law daw jau lu ai ni tai ga, dai ni jawng yu sai jawng ma ni yawng, mungdan a matu, mungkan a matu, kaja dik ai hku ap nawng daw jau lu ai hkai rem sara sara num ni byin tai ga nga nna mung tsun ai re. Gaw, awng tawng re ai amyu sha ni n re ai, rawt malan ai amyu sha ni re ai, dai majaw rawt malan myit masat hpe ma galoi ma anhte dum ga. Masha ni rawt jat sai dinghku, rawt jat sai mungdan, rawt jat sai ginra na ni hpe yu nna, dai hpe sa myit sa galaw na malai, tinang du nga ai madang masa ndai kaw na kangkam hku na majaw anhte lung wa lu na matu ndai hku shakut ga. Kru hku na gaw, yawng a matu jinghku kaja rai hkra shakut ga. Ap nawng daw jau ai lam galoi ma anhte kaw nga ra ai. Tinang manang ni hpe galaw ya lu ai a majaw, lu la ai myit pyaw lam gaw kaga hpa hte ma n bung ai, grai myit ngwi myit pyaw ai lam lu na re, ngu na nanhte hpe htet shana dan mayu ai. 2022 June shata praw 4 ya hkai rem jawng hpaw ai 25 ning gumhpraw Jubili chyeju shakawn hpawng de, du wa na matu ma nanhte hpe myit mada ga ai. Amyu a matu, mungdan a matu, mungkan a matu, kaja dik ai hku ap nawng daw jau lu ai hkai rem sara sara num ni byin tai wa mu ga. Jawng yu lammat shagrau hkam la sai jawng ma ni gaw, hkai rem lahta tsang diploma jawng yu ai marai 12 hte, ningpawt ninghpang hkai rem jawng yu ai marai 13 yawng, marai 25 tup re lam chye lu ai. Hkai rem jawng hpe lai wa sai 1997 ning, Mai Ja Yang, Wungau bum kaw hpaw sharin hpang ai rai nna, dai ning du hkra rai yang, jawng yu sai jawng ma ni marai 300 jan du nga sai lam shi saw amun tang madun da ai.